bandi voodri, Mägra peres polnud ainsatki noodri. Ei olnud mahti poes sabas seista, kõik mis majas tarvis ise valmis treista. Nõnda Mägra majas, kase metsa veeres, tasaselt ja targu elukene veeres. Kuni ühel õhtul keegi äkki kloppis, ukse taga seisid kähri koera troppis. Trügisid kõik sisse, pambud pandi maha, vaatasid siis ringi, korter pole paha. Miski siin ei klappi, hüüdis vana mäger. Kõik on korras, papi, vastas talle kähri. Ruum on teil ju lahe, jääme veidiks siia, oleks mõtet asja kakluseni. Ja peal veel kõigil rotti nahast rihma. Jäidki koeras maija, seadsid ennast sisse, oma korda võtsid sõpru korteriste. Aga Mägra pappi kõndis kohtu vahet, lootuses, et kohus nuhtleb seda vahet. Aga kohtu saksaks oli vana hain karu, kellel kõik läks meelest, kes ei saanud aru. Mägra pappi lisalt ründas kohtumaja, kuni tallas sisse suure laia raja. See ei ole teada, kuidas lõpeb kohus, aga raha loob me praegu.